Pozdravljam vas, dragi prijatelji. Ja sam Željko, a vi gledate YouTube kanal Moja Bejačica. Prvi i za sada jedini kanal o klasičnom ili tradicionalnom brijanju na ovim prostorima. Kao što vidite, nisam baš odvolje. I nisam rekao dobrodošli, što uvijek kažem, zato što definitivno nije dobar dan. Uz ovu koronu, koja je se svima popela na glave, u Zagrebu se dogodio potres. Vjerojatno ste već čuli za to po svim medijima. Po 5,3 stupnjeva po Richteru, na njoj velika oštećenja, 66 zgrade je oštećeno, 23 auto su najmanji problem, ali je ozlijeđeno 17 ljudi i jedna tinejdžerka djevojčica je teško ozlijeđena, bore se za život. Ozljeda je glave, na operacijama je, molimo se svi za nju. Čak i oni koji nisu vjernici, pomolite se i vi. Eto, prije nam što pustim snimke iz Zagreba, ovo što sam pronašao, samo ću vam na brzinu reći s čime ću se večeras obajati, ipak je ovo Moja Bejačica. Palmolive, man, cool, odlična krema sa dosta mentola, malo da me digne. Šta ćete kad nisam narkoman pa me ne diže amfetamini i te gluposti. Ne znam ni kako se zovu, hvala Bogu. Četka, već sam stavio točat. Omega S brush, sintetika. Aparat Fatih Grande. Na cet drugo brijanje, ili treće, nemam pojma, uglavnom na cet. A za kraj, Williams Aquavelva Ice Blue. Tako da se lijepo slaže sa Palmolive Cool. Onako i ona je malo jača. A dok ja pripremim pjenu, vi pogledajte šta se dogodilo u Zagrebu.
Evo, mogli ste vidjeti ovaj užas u Zagrebu kada nije dovoljna korona, nego još i ovo. Sreća u nesreći je što nema puno ozlijeđenih, znači samo 17 i to lakše, i ta jedna cura koja se boji za život. Još jednom se ponavljam, molim za nju. Inače, rekao sam, 66 zgrada je uništeno, nije uništeno, oštećeno, a skoro sve su te zgrade u centru Zagreba. To su većinom starije zgrade, prije ono što su 60. godina stupili na snagu i propisi o potresima, o zaštiti od potresa, tako da, inače ovo je najjači potres koji je pogodio Zagreb u 140 godina. Ali evo, došlo je takav tavan vrijeme kad nije trebalo doći. Sve naše snage su prenapregnute. I sad, da mi neko dođe da ne treba plaćati policiju i vojsku, pljunut ću ga. U najmanju ruku. O, ljudi moji, šta ta policija trpi? Mi se sve bunimo kada su neke demonstracije, pa su i njihova grubost i glumljenje Boga i sve. Ljudi moji, razmislite. U kratko vrijeme migranti, korona, potres, i svugdje policija. Ja sam i prije poštovao policiju, shvaćao sam da i među žitom ima kukolja, tako da i među policijom ima budala, ali da je većina normalnih ljudi koji samo rade svoj posao, i to je jedan vrlo zajeban posao. Sad je pošten još više. Ljudi moji, još jedna sreća u nesreće, što je naš krizni stožer, krizni štab, već u punoj operativi zbog korone i tako reći mogli su odmah reagirati. Odmah su dignuti vatrogasci i angažirana je vojska.
pozvani su svi, pozvani, ajde nemoj doći, građevinari, prvenstveno statičari, znači oni koji se bave statikom zgrade. Vojska je odmah počela čistiti, vatrogasci spašavaju ljude koji su bili zatvoreni ili koji se nisu mogli maknuti. Policija sve to drži pod kontrolom, tako da su ove službe odradile čista desetka. Ovo nije normalno. Ne znam. Možete po meni vidjeti da sam zabrinut. Ali to su činjenice. Ako nije čovjek zabrinut, onda je zbilja glup. Ali još jedno kažem, ne treba ničariti. Sve će ovo doći na svoje, ovo je sve prolazno. Preživjeli smo mi i gora, da oprostite, sranja. Baš sranja. Pa kragu, nedavno smo imali rat pa smo preživjeli svi. A bilo je gluposti i gluposti tijekom u tom ratu. Da ne govorimo, ne znam koliko sa srpske strane, ali sa Hrvatske je 16.000 mrtvih tijekom 4 godine. Isto tako što me oduševilo. Sad ne znam se održalo, ali je inicijativa hvale vrijedna. Jer to da su Beograđani odlučili podržati Zagreb pljeskom u 8 sati. Sad ne znam kad će ovo točno izići, ne znam koliko će brzo YouTube prenijeti, ali hvala vam. Nisam Zagrebčanin, ali hvala. Bilo je jedno jako ugodno brijanje. Palmova mer ne možeš faliti. Jako se rijetko nađe, bar kod mene. Ali ako ga nađete, uzmite ga. Sad ćemo ja pavelu. Ajde, bar nešto lijepo u ovom danu. Znate šta? U ovom zlu ima jedna dobra stvar. Vi koji gledate moj kanal, vidite da ja protiv Srba i Srbije nemam ništa protiv. Bio sam u vojsci, bio sam za vrijeme rata, ali mržnje nema. Ni najmanje. I nadam se da će svi kreteni shvatiti da je dosta četnika, ustaša, partizana i ostale gamadi i početi živjeti kao svaki normalan čovjek. Kao čovjek koji se brine o drugome. Neću više, ovo me baš malo potaklo. Evo vidite, malo je zasuzile oči, šta ćete, emotivac sam. Ja toga bi, da ne počnem evat, kaže dalmatinski ili plakat, ću prestati s ovim emisijom, obrijao sam se, malo me diglo, koja sam popio, kaže sam, čekaj, ušprtkao liniju koke, tako me lipo diglo, a puno zdravije, jel tako? A toga ljudi moji, ostajte mi dobar,
nemojte paničariti, ostanite doma i uživajte u brijanju.